Laˍtiˆ liꞈ 6 maˬ 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw lehˬ, yawˇ htaꞈ maˍ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'a peu-eˬ pehˬ piˇ maˇ g'a, miˉ chaw ehˉ teˇ maˬ ceh piˇ g'a ve le. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a le. Teˇ g'aˇ le le, bon iˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ g'a mawˇ daꞈ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ chi hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ haˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a kaˇ taˉ peuˬ leh, g'a shiˍ taˉ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e bon hkawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha ve bon hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ, htaiˍ hkawˇ ve bon hkawˇ, co ha g'a te ve bon hkawˇ le, ha lehˬ dawˇ sha ve gawˬ leh ve g'a ve bon hkawˇ teˇ g'aˇ le, nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ ke leh, bon ke tawˇ ke leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ ngaˬ hui teˇ geh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ sheˍ.